Hóde zeçé larái nái. Hoçé larái nái, Mremor mazé honó larái nái. Larái nái, er manúic ó nái. Asimir mazé zaiyóre ítara endilla mara marer de, beci mara marer. Beci manúic morer, beci manúic duk far, beci manúic moijjé de asé. Kiyangot maijjé de aró. Maijjé de, maijjé de, hoçé maijjé, Kiyangot maijjé de. Tóile beci manúic duk far. Yián Mremor MP U Pe Teng hóde, íte VOA report or mazé de asé hóde. Beci manúic mari féler. Sai konsi, er larái nái, bar nái, kessú nái, tou kiyá marer? Ar ká hóde Shan Prenir mazé ar oinno oinno zedún elaka asé, elakar mazé. Bormar mazé sairó mikkáttú party ókkole Bormare marer buliyóre onora buzó de óibo. Sairó mikkár part ókkole Bormare marer, toi añára ek koume hortal goríyóre ki goríyum, eilla ódde, eilla tuáñra buzó de óibo. Aziya ziba niki VOA r director asé, íbaye nize baze hotá yián tuille de dami hotá hísabe. Hóde dóñr dóñr part hoógga, tokoriban 20 hañsahañsi part Bormare marer de sán no de, tará kintu tará dur duri nizamot sari. 20 foijjonto part ítara Bormare marer de, sairó dahottí sai kounsire marer de, fulic ókkole, PDF ókkole, hínore sát no diyóre sai roiyé. Ki mani? Íbar motolob ki? Íbar motolob ki? Yíanor foti foti hóde Bormar hálot zendilla goríyóre kanunore banaiyóre muúmikká loizar, Min Aung Hlaing sorkare hono Korea banai félaibo né, Cisiyanore. Korea mani sompotti kúb beci, power beci hora. Power beci hora. Te yíayo kanunir yá kanun beci hora. Yíayo hono Korea banai félaibo né, kanun hora goitte goitte, hora goitte goitte, decor hono Korear dór gorí ocúk goríbo né, manúic ókkole, duniyar media ókkole, yían de asé bafer. Yar bade zaiyóre, ei ókkole, er maincé VOA mazé, BBC mazé giya dedde, añáráre marer, maincóre dabai goittó no der, maincóre bum mari nuksan gorer, maincóre dhoilla bodilla torture ókkol bok gorer. Toi añára ti dabai nai, añáráre tuáñra dabai modot goró. Yar bade hóde sai kounsire, e bagi de asé dec azad goijjé buli hoór, e bagi ókkole decóitta ókkolore fúnadde, e bagi dec azad, tobbum ókkole dec azad goijjé hoór. Toi dec azad goijjé de óile añára farat kai zai kiyá no farir? Héilla hoi sual goijjé bar. Hóde ittar no zaiyó, eçe hóde main bua garaiye tuáñra ittar no zaiyó. Yá hone hóde? E bagi maincóre hoiyóre fara goilto no der, buz der, farar bar kúli raker. Hóde tuáñra buz giya hoó, en hóde riya. Mani, main bua garaiye de tolla, añára kessú gorí no farir. Añára kessú gorí no farir, en goijjé sár deri. Tóile endilla aró beci, de asé hóbor ókkol, onora faiyó de óibo, faiba, incállah. Bol yián, honnán, aijja ei beci dua goijjí, koum min ettefak óibolla. Beci ettefak ónor zorurot asé, añára noóile kuffar dóri, ar hono surotor uore kuffar dóri rai no fari. Añárattú sistemor uore holla gola dibar ebbar thaim aigil goi. Allaye basai félaiye. Ei Mog ókkolor sistemor uore holla gola dibar thaim aigil goi, Allaye basai félaiye, húñc diye. Kiyá? Ítara yó misá hotá, misá hoódde yián, dahá zar. Yíanolla buli óre Allaye añáráre húñc diye, añára alhamdulillah basi zaigói faijjí. Kiyá? Húñc, húñc óiye de tálla buli óre añára, dase ziyán, kiyé horotal gorér, kiyé en gorér, kiyé on gorér, kiyé uzam mater, kiyé hotá no mater, ín añára húñc óiye buli gorí faridde. Añára hóc no óitam buli chising